2007 aasakkut juuli eqqaamaniarama malillugu juuli naalernerata missaaniunngikkuni tamatuma missaani. Kaali Eno Danmarkimi angerlarniarluni uani sianernikuuvoq. Uummannamut tikikkuni sungiusaqataarusunnginnersunga passertutut. Taava taamanikkut akuersinikuuvunga nangarianngivillunga. Taava tikimmat qamani sungiusartarfimmut aallartippugut. Imatut soorlu. Immaqa taamanikkut siunertaqanngikkaluarlugu immaqa aliikkuttariinnarlugu taamatut soorlu. Imatut nipilersornissaq imatut siunniusimanagu. Taava sungiusaqattaariaratta taamanikkut imerniartarfimmi parabolimi nipilersorpugut taassuma kingorna. Taava sungiusarneq ingerlateqqilaariarlugu taamanikkut 2007 naanngitsoq sungiusarnerit unikaallapput taamanili iluamik sungiusaqqinnata taava aatsaat 2010 aallartilaartoq. Nipiaa Rock Festivali, taavalu Nuuk Festivali, taakku siunertaralugu sukataarluta sungiusarnerit aallarteqqippugut. Taamanikkut 2010-minngaanniit ullumimut 2020 eqqaassagaanni ukiut qulit taakku iluanni illoqarfippaalunni angalaqataavunga Qaanaamiit Nanortalimmut. Immaqa eqqaasinnaavara immikkuullarinnerpaat taasinnaavara Qaanaaq. Una tikikkuminaatsuugami imaalitsiaani suliarujussuuvoq taamanikkut Qaanaammut suliaq aallartikkatsigu. Uanga attaveqaqqaarpunga Kaali Enommut Qaanaamukarusullunga. Kaali Eno piumaffigivaanga illit suliaq aallartinniaruk, ajunngilaq nipilersorianngikkaluarutta, nipilersoriaraluarutta tamarmik assigiipput. Kisianni iluatsippoq taanna. Taava tassanngaanniit attaveqarnerit ilaa ingerlattarpakka nipilersorfissarsiorninni. Uku koncertit angisuut eqqaassagaanni immaqa oqarutta 2 tiimi ila nipilersorutta taava naammassisarpugut, taava imerniartarfinni ullut marluk nipilersukkajunnerusarpugut, taanna sivisoornerusarpoq, kisianni koncertit angisuut 2 tiimiinnaagaluartut aamma misiginartarpoq ullut marluk soorlu nipilersorluni, tassani nukiit annertunermik atorneqartarput. 2017 naalersoq novembarip aallartilaartoq, weekend siulleq. Imaluunniit novembarip naalinngikkuni weekend kingulleq taamani Aasianni qaaqqusaavugut imerniartarfik Tuluaq. Taava taamanikkut immiussivugut raatiumi aallakaatitassaq soorlu qanoq oqassuunga. Nipilersornerput immiupparput taava raatiukkullu aallakaatitassiarineqarluni. Qaqortumi nipilersorsinnarluta, Qaqortumi aallaratta sapaammi ulloq taanna Nuummut tikikkatta pisattakka ileriarlugit Kaali Enollu ilannguarlu hotelimi inigisaannik ornippakka. Tassani piffissakilluta immiussineq ingerlapparput. Taava taamanikkut aatsaat misilippara erinarsorlunga immiussillunga. Erinarsorneq scenemi sungiusimasaminngaanniit taamatut immiussilluni. Tassani paasivara aamma teknik alla atortariaqarlugu. Taava piffissap sivikitsup iluani sungiusapallariarlunga tassami piffissap sivikitsunnguaq iluatsippoq. Isumanni eqqarsaraluarama immiussineq ajornanngitsuaqqatut ingerlassasoq, kisianni tassani paasivara aamma eqqarsaat mumittut, takorluukkat mumittut immiussinermi. Taava tullissaanimut ilikkarpara taavalu qanoq teknik allat atussanerlugu soorlu koncert angisuumi allaavoq imerniartarfinni allaasarpoq aamma kisianni immiussinermi aamma teknik allat atugassaasoq tassani aamma ilikkagaqarfigaara. Meeraalluta Siisisoq tusaamaqqaaleratsigu immaqa 1994, 95-ikkunni nipilersoraangata qamani. Qamani sungiusartarami. Aana igalaaq marsertarfipput uagut qallerluta. Taamani marsertarnikuuvugut. Ilaanni kisima, ilaanni meeraqateqarlunga. Taamanikkut portusoorujussuartut tassami mikigattami. Massakkut suli portu. Ilaanni kingornatigut isillattaarsalerpunga 1998, immaqa 97, 98 isertalerpunga taamanikkut. Kisianni taamanikkut meeraanerulluta, tassa una marsertarfigaarput annerusumik. Uku sinaatungakassaat tigoriarlugit nipilersortut marsertarpugut. Nuimminerutta taamatut nuisaarluta. Iseqqusaanata taamani. Parnaaqqasaammat. Taava kingorna aatsaat isersimasalernikuuvugut tassani aamma isumalerujussuuvoq uani. Taamani isersimasarnera. Taamanikkut 2000 aallartilaartoq, 2000, 2001 imerniartarfimmi inuukkallarama Siisisoq nipilersoraangat uani, igalaap saani una asseqqasoq uungooriarsuarmi ingillunga tusarnaartarnikuugakkit Siisisoq nipilersortut. Eqqaamasarpara ilaanni ukiukkut. Issersuaq soqutiginagu tusarnaarujoorlunga. Eqqaamanngilaq qanoq sivisutigisumik issiasarnerlunga kisianni tusarnaartarpunga tassunga ingillunga. Pingajuattut aamma immikkut taalaarsinnaavara aamma Sisimiuni nipilersoratta. Sisimiut kangiatungaani illoqarfimminngaanniit 4 kilometerit ungasitsigisumik. Tupersuarmi nipilersoratta. Aamma taanna immikkut misigisaqarfigaarput tamatta. Alutornarpoq taamatut nipilersorluni. Aamma energi alla tassani misigivarput. Taavalu aamma nalinginnaasumik Siisisoq atortagai normut scenemi atortaraluarlutigit tassani aallaqqaasiutitut Karl Sivertsenip immiunnikuusaa ilaa normut atorparput introtut ataqqiniarlugu, nipilersortartorsuaq taanna massakkut peerutereernikoq. Taanna introtut atoratsigu aamma immikkut ittumik misigisaqarfigaarput.